Neb twb tuaj ces nkaj los na, tam sim no tab tom tso na, nyuam qhuav laib kiag no xwb yom. Yus tuaj ces nkaj los na. Ua, kuj los peb leeg kiag thiab. Yus tuaj ces nkaj los na, tam sim no na yom. Sab ntawd rau lawv tso. ຕິດກັນເດີ. Ok, kuj los ib leeg ntxiv thiab yom. Hnub no neeg los qeeb tiag na. Ob leeg BAPK, xya leeg, yim leeg, puas tej ces kaum kaum thaum ntawd li xwb yom. Cuaj leeg, kaum leeg, puas thaum tej ces kaum kaum thaum ntawd li xwb na. Kaum leeg lawm yom. Hauv no neeg nkag qeeb tiag na, 11, 12, tib co neeg nkag qeeb xwb yom. 14, 15, 16, neeg nkag qeeb tiag hmo no yom. Txog hmo mas neeg nkag ceev tiag tab hmo no neeg nkag qeeb tiag na. Yog leej twg tiv tam kuv tshooj Thuj Tas Li thiab nws mloog qhov kas nus qhov kuv hais ntawd ces nws los laib mus kheej xwb yom. Ho yog twg npaj twb kaus ntev ntev ces nws mam li los saib ces tsis laib ntawd. Yam yog nws tsis mus ua qhov, nws tsis mus kaus kuv tshooj YouTube kom ntawm lub kab deeb na yom, ces nws tsis pom li ntawd xwb na. Cov lawv nkag qeeb na yom, cov lawv pheej hais tias kuv dag ntawd yom, lawv tsis mus kaus li ntawd ces tsis pom xwb na, kuv tso ntawd tuaj yom. Tav no neeg tsis coob mus no na, yog leej twg yuav tua ces los ntxiv li xwb yom. Puas tus twg kuv mam kaus thaum ntawd mus xwb na. Tav no neeg nkag qeeb tiag thiab yom. Hnub no neeg nkag qeeb tshaj plaws hmo no na. Txog hmo kuv pawj mas neeg nkag ceev tiag tab hmo no neeg nkag qeeb tiag yom. Rau qhov yam hmo no kuv los pawj ntxov no 7 moo no ces npaj na ib teg kuv saib ntawd yom, ces kuv yuav tsis khoom los tua na, ces kuv thiaj los pawj 7 moo no xwb yom. Nkag qeeb tiag na hmo no na, tsis coob tiag tiag na. Puas twg ces kuv kaus thaum ntawd li xwb yom. Ho yog leej twg nkag tsis tham tuaj ces tos lawm zaus xwb na. Rau qhov yam kuv yeej tso ntawm khi no ntev ntev yom, tsis muab yog leej twg thiab no. Ok, puas ces kuv kaus pais li xwb no, tsis tos li yom. Leej twg nkag tsis tham no, ua tsis yog kuv muab tus no nce tawm ho los yog no. Xi ci kais ha, dab tsi no na. Kaus pais li xwb na. Puas ces kuv kaus pais li xwb yom. Txawm hais tias leej twg nkag tsis tham na, nkag tham los kuv tsis quav ntsej li na tam sim no yom. Rau qhov yam, ho ib txhia nkag tsis tham los tos lawm zaus ntawd. Ib thim no kuv los caij rau hnub vas xaum 8 moo tsaus ntuj yom, tiam sis hnub no kuv ua cas kuv los caij 7 moo no los rau qhov tias kuv tsis khoom xwb na. Lwm hmo kuv mam rov qab caij rau 8 moo dua na. Yog leej twg nkag tsis tham tuaj los txhob xav cas thiab na. Ho Qhov leej twg pom daim clip no los pab kov hua cai rau kuv na, kuv thiaj li los cem li no rau txhua thim yom. Ho yog tias nej tsis kov hua cai rau kuv ces tej zaum kuv yuav tsis cem rau nej thiab na. Xi Ci Nuaib, tus no kuj yog Hmoob Xyooj thiab yom. Xi Khun, Xi Khun Hmoob. TEC Hmoob, TMG. Tsis pub tuaj khub no, yog leej twg tuaj khub ces txawm tuaj laib kuv tsis cem rau yom, rau qhov kuv yeej vas kas num tas li ntawd li yom. Kuj nqis txog qhov yus daus no thiab yom. Kuv muab tso xiam kom nws yau zog yom, nej thiaj li tsis hnov suab kev nrov na. Paj, paj tus twg, xam ham ib khiav tau li yom. Mus paj xam ham no. Paj xam ham oo keej yom, xam ham mus thiab yom. Voo keej no kuj tau xiam li pais kiag thiab na. Mas paj kuj ib khiav thiab yom. Ntawm no cas los kheej zoo luaj tsis pom neeg cas. Ua xi fawm, ua xi fawm no. Ok, ua xi fawm. No peb thiab pab lub xoo no thiab. Tsis Hmoob. Ua leej twg xam ham no ua khiav no lawm. Ua tus no tsis yog dog dig kiag yom. Nqa rab tab sis lub xoo hom kas lus yom, tsis yog dog dig kiag no, tus tas tas no tus no yom. Tus no yog Xa Da, Cin, Xa Da, Xa Da. Ok. Ua tas no, ob tug no los tab lais tus tej pob roob no xwb, thuam tso, kuj thuam tso mus thiab yom. Peb tus no pom kev tag, kuj tso yom, tab sis tus no twb thuam deb heev yom. Tej tus no kuj loj thiab yom. Tus no kuj tus lej ib khiav thiab. Tus no tsis hnov ob tug cov tua los cas yom, kuv paub tsis tau thiab na. Ntawm no kuj los txog ntawm no, BT Lucifer cawb nrog leej twg tos tos tua mob ua dag no tuaj thiab xwb thiab yom. Tus no tsis tau muaj ib rab pes tshab li na. Tus no yog poj niam li no yog txiv neej liab kuj tsis nej cai thiab yom. Rau qhov lub npe yog tej zaum txiv neej liab yom, lub npe no yom. Kuv muab poj niam tuaj ua cas mas paj lawm tsis yog cas lawv nug tuaj zoo tas no na. Tsis yog cawb puas tuaj los. Cas tas no nug tuaj zoo luaj li. Tau na. Ok, mi fan. Xi Ci ub lawm kheej, 700 no, 700 no. Xi, Vi Xi, plaub Hmoob. Tib co txoj paub xwb. Kuj xam ham ib khiav thiab. Hem em Hmoob no yom. Ib khiav no kuv kuj tsis tau paub thiab yom. Ob lub khiav no tua kev tuaj xwb thiab. Txawm tuaj kev los nyiam li no yom. Tuaj kev thiaj li tias ob lub khiav no ib lub xwb yom, tsis yog ob lub khiav no. Ntawm no kuj nqa ib rab lub xoo xeem Ntsuab, kuj ໃສ່ເຕັມລັອກເຄື່ອງເຂົາເຮົາຕົວນະຢາ. ກໍໃຊ້ຕົວຕູກະຕາຊິແມ່ ຕູນອກແຄນຊົງຕາຕາຍເນາະ ແຄນເດເທຢາ. ດຽວເນາະ ໂອ້ ຕາເນາະ ຕາປອນໜຶ່ງຕໍ່ຕໍ່ ເລີຍຢາ. ໂອເຄ ຕາເນາະ ຕາເນາະ ເຕັມເຕັມເນາະ ປຸສໂຕ ຕາເນາະ ຕາຊຸມກໍເລີຍຢາ ຊຸມກໍຕາເນາະ ຕາເນາະ. ອໍ ດຽວເນາະ ຕາຕໍ່ຍົກຂອງມັນຊິ ຈ້າ ດຽວເນາະ ຊິປອດໂຕກະຕາຍັງເດີ. ໂອ້ ກໍສຳພັນໄດ້ແຄ່ອອກຂຽວເທົ່ານັ້ນ ຕື່ນຕາຕາຢາ ຊິປອດໂຕກະຕາຍັງເດີ ພໍດູໄດ້ ນັ້ນເດີ ນັ້ນເດີ ເຊັກດູສຳພັນ ມາສຳພັນຈ້າ ໂທດ ມາສຳພັນເນາະ. ສວນກໍອີ່ຫຼັງຊິເນາະ ຕົວເນາະ ຕື່ນຕາຕາເນາະ ທີ່ເຈົ້າຕື່ນໃຫ້ຫຍັງ. ຕົວນີ້ເນາະ ຊິປູເລັມໂປຢາ ຢາ ແຕ່ນັ້ນເທື່ອ ເລັມໂປເທຍ ຊິ ໂອເລອີເຈ ຈະຕົວໄລເຮົາກໍຊິຕື່ນເຈົ້າເນາະ ຢາ ແຕ່ເລັມໂປເທຍ ຕົວຄູ່ນີ້ເດີຢາ ຕົວຄູ່ເດີ ຢູ່ທີ່ຕົວເນາະ ຈະທີ່ຕື່ນເຈົ້າຢາ ຢາ ແຕ່ຊິຕົວ ຈະຕົວໄລເຮົາກໍຊິຕື່ນເຈົ້າຢາ. ແຄ່ນັ້ນ ເນາະ ສວນໜຶ່ງກໍອີ່ຫຼັງເລີຍຄືຢາ ແປວ່າ ມັນກໍຈະຕື່ນຂຶ້ນມາແຕ່ຊິເນາະ. ໂອ້ ດຽວນ້ອງກູຕົວໄລເປຂຽວແທ້ ຊຽວດອດີກັນນະ ເປຂຽວແທ້. ຕື່ນມາທີ່ຕື່ນມາ ຕື່ນນີ້ຢາກຂະໜາດ ຕົວລູກແຂນຕົວເສື້ອ ຊຽວດອດີກັນນະ. ຕົວປາ ຊຽວດອດີກັນນະ ສາຫາຍເປຂຽວແທ້ ໂອ້ຍ ມາຕົວເປຕົວອ້ອມບາເລຮະ ໂອ້ ຕົວອ້ອມບາເລຊິ ຕື່ນຕາຕາເນາະ ໃຊ້ກະໂກລັງ ຊຽວດອດີກັນນະ ຕື່ນຕາຕາເນາະ ຊິນະ ຕື່ນອ້ອມບາເລຊິນະ ຈະຕື່ນຊິນະ ຕົວຕື່ນນະ ຫັງຕາຕາຍນະ ແອ່ນຕົວຕື່ນນະ ຊຽວດອດີກັນນະ ຊິເນາະ ຕົວເນາະ ຊິມາກັນຊິປະທະນີ້ເນາະ. ໂອ ຊີເຟີເນາະ ກູຈັ່ງຊິຕ້ອງມາສຳພັນເຮັດນະ ປາຕາຕື້ຊິຕົວແຕ່ ໂອ້ ຕົວເນາະ ເອົ້າ ໂອ້ ຈາ ຊິເຄຍເລີຍເລີ ເຊຍ ໂອ້ ເນາະ ກໍຕົວລະຈາ ໂອ້ ຕົວເນາະ ຈາ ຕົວນີ້ ໂອ້ ສາ ກໍຊຸມສານີ້ ໂອ້ ໂອ້ ຢູ່ທ່ຽວເນາະ ຈະລອດເລີຍ ຈະລອດເລີຍໂລ ກໍສາຫັນເປຂຽວແຄ່ນີ້ເນາະ. ໂອເຄ ກໍຢ່າ ຊິ BDUU11 ໂອ້ ຕົວເນາະ ສຸພາສາກູ ລອງດູ ມັນເປັນຈະເສຍ ກໍສາຫັນເປຂຽວແຄ່ນີ້ເນາະ. ໂອເຄ ແຕ່ຕົວຕື່ນໜຶ່ງ ເຈີໜຶ່ງ ເຈີຕັນ ຕື່ນຕາຕານະ ແຕ່ຊິມັນຈະຕື່ນນີ້ເນາະ ມັນຊະໂຫເລີຍ ມາລຳເບີ ຊິຢູ່ ສາຫັນໄປກ່ຽວ ໂອ້ ລູກເພິ່ນເປັນກະຕ່າຍ ຄືສຳຫາຍກັບເລົາຂຽວໝູນະ ສະບາຍດີ ເລົາຂຽວຂະໜາດນັ້ນ ເປັນກະຕ່າຍ ຊິຢູ່ຕະ ມາຕາເປີດມາເຮັດເປັນເດັກ ມາກັນເຍອະ ຢ່າຊື້ ອຸ ອັນແກ ຖາມກັບ ເ noj xav hais pais kiag na. Twb hais kom txhob zaum tab nees vos, zaum tab nees vos li ntawd ces lawv cov no kiag lawv cov Thaib tuaj tua mas lawv yeej tsis zaum tab nees vos li yom. Ho yog tias yus zaum tab nees vos no ces yog ib qho xiam piaj rau yus, yus qeeb tshaj plaws yom. Lawv cov Thaib no cov no kiag lawv tuaj tua ces lawv yeej tsis zaum tab nees vos na, zaum tab nees vos li xwb yom. Qhia rau nej kom nej muaj xav kas ntawd na. Qhov zaum tab nees vos ntawd ces yog yus tshau tes rau lawv xwb na. Yog thaum yus mus tua kiag ntej no ces txhob zaum tab nees vos ntawd lawm yom, sawv tab nees vos ceev dua na. Faj qhia ntawd rau nej ib txhia tsis tau paub thiab yom. Ok, peb los saib ntawm no yom, ua cas tus no los zaum noj khoom ntev ua luaj no thiab. Ub, qhov view kuv twb mas xav has tas li yom, tshuav xya khoo xya thiab. Mas phem peb hnub no xwb yom. Ub, qhov view 19 tshuav ib leeg thiab yom. Yog qhov view 19 tua laib ob leeg no ces coj qhov view 19 tua ob leeg no thiab qhov view 19 kuj tsis laib thiab na. Thaj mam no yog yus tsis tua kom laib yom. Qhov view 19 sib kub, sib kub tau no, laib kuj tsis li lauj. Qhov view 19 mas xav has tas thiab na. Tiam sis sib xya khoo xya kheeb zoo tiag, cas puas tau tsis mus tua thaum thab ntawd. Seb yuav ua cas ua tas no xwb na. Tab tom ua los xwb. Tab los qeeb mus ntawd ib qho na. Xya khoo xya, yuav luag xiam txiv vim. Ub, yuav muaj li tas, puas loj li kuv ntsia kawg cuag li xwb lauj. Ua dab tsi no, ua dab tsi no. Peb yuav ua cas noj tam sim no yom. Koj ua ub, tus no kuj yog Ok, peb lawm kas kheej qham hmo no ces kuj xaus li no xwb thiab yom. Muab qhov no thaij duab cia saib yom. Ok, peb lawm kas kheej qham hmo no ces xaus li no xwb na. Lawm hmo lawm a thib peb mam rov qab kheej dua na. Nej twg los txog daim clip no ces pab kos like thiab pab tiv tam kuv channel YouTube no thiab yom, thiab pab sau comment no na. Kuv thiaj li xav los cem no txhua tiam rau hnub vas xaum yom. Kuv faj ntawd rau nej sawv daws xwb na. Tas li no xwb yom, peb lawm kas kheej qham hmo no na. Bye bye ntawd xwb yom.